Danki, danki pastor. Bon dia, bon dia tur hende, tur mucha, tur hoben. Un historia chikitu mi ke konta di un nèshi di para den mi kurá pa mi djis ilustrá kiko nos muchanan sa topa riba nan kaminda. Tur mucha konosé para ku sa traha nèchi. Ta importá kua tipo di para. Den mi kurá regularmente nan sa traha nèchi. I mayoria bia, sin ta tur bia, ménos e siman aki, kos a bai robes ora e paranan a sali fo'i webu bira grandi. Anto nan mama para, tata para, a manda nan den mundu. Anto nan a manda nan den mundu, ta e yuchi paranan ei a topa peliger riba nan kaminda i despuei un dia m'a bin haña nan tres morto. Ki tristu ku mira ku e mama, tata para a kuida nan, duna nan kuminda asina tantu. Siña nan lokual nan tin ku hasi den e nèshi pa ora nan sali, nan a manda nan den mundu, anto awor nan no t'ei mas. Nan topa ku peliger, anto e peliger den mi kurá ta un kachó nobo, ku no ke mira nada den kurá ku ta e mes so. Dikon mi ta duna e ehèmpel aki? Muchanan tambe ta nanse den un kas. Tur ta nanse den un kas i nos komo mayor t'ei pa guia nan pa bai rib den mundu, pero nos no sa den mundu awendia ki peliger nan ta topa. Dus muchanan tambe mi ke papia ku nan. Bo t'ei topa kos riba kaminda ora bo sali fo'i kas tur dia pa bo bai skol. Bo por topa kosnan den kurai skol, bo por topa kos rondó di kas, anto bo mester sa pa skucha mama, tata ki bo tin ku hasi ora bo topa kos ku bo no mester topa i kiko tin ku hasi pa bo no no sosodé mes kos ke paranan chikitu ku mi ta yega haña nan no t'ei mas. Nos ke pa tur mucha logra. P'esei nos ta pidi tur mucha i hóben pa skucha. Manera m'a bai un skol, anto un dje frasenan riba bòrchi ta, Orea ta pa tende mucha tin ku obedesé. Dikon? Pasobra si bo no obedesé, por ta e mama para, tata para, a papia ke yuchi para, nan skucha, nan bai tòg. Kaminda e kachó ta ta. Skucha mayor rònt di bo. Ora mi papia di mayor, mi no ke men mama ku tata so. Mayor ta esnan ku edat mas haltu. Nos tin e kontradikshon menor te mustuna esnan bou di edat. Tur menor tin ku skucha mayor. Tur hende grandi rònt di bo. Ke men di muchanan i hóbennan, no bisa, No ta mi mama, bo no tin nada di bisa mi. Tur hende grandi por yuda koregí i guia, motivá nos muchanan ku ta menor. Tur mucha i hóben mi ta pidi pa skucha. Pasko paskiko hende grandi ta papia ku bo? Ta bisa bo algu pa no hasi, pasobra e ke pa evitá pa bo kai den kualker problema ku abo komo mucha òf hóben no ta mira. Mayornan yuda guia no e yu, nietu, subrina so, pero tur otro mucha pa evitá ku nos tin nos hóbennan manera nos ta tende den komunidat awor aki tantu problema, paso tur yuchi a nanse den un famia kontentu pa logra ku éksito den su bida ora bira un mayor, un hende grandi. Dus nos tur tin ku yuda guia e menornan pa nan tur bira un mayor aweró grandi pa por guia, meskos ku Pastor Meris. Curtis Meris no tabata sa dia m'a top'é komo menor mucha huntu ku mi yu nan òfan ku le ta ta pastor e dia. Mi tampoko no ta sa ku lo mi ta minister. Un manera òf otro tòg lo mi ta tin un influensha den bida di Pastor Curtis Meris. Ku e no ta ni kòrda por ta, ami tampoko no ta kòrda. Pero esei, lokual ta importante ta ku bo tin un influensha mayor komo algu positivo den bida di e menor, e mucha i hóben. Ke men di, mi pregunta, mi petishon ta mayornan, tur mayor kuida nos menornan, nos muchanan, pa nan tur drenta aña di skol, siña lokual nan tin ku siña ku éksito tur dia i no warda ora tin proefwerk, no warda te ora tin èksamen, no warda te ora rapòrt ta seka, paso e ora ei ta lat. Kende nos tin ku pone pia dilanti pa hasi kada dia eksitoso pa nos logra finalmente ku e rapòrt promé ta eksitoso, pa rapòrt di dos ta eksitoso, pa di tres rapòrt ta eksitoso, pa nos tende na final di aña di skol ku tur mucha, no den misa so, pero tur mucha na Kòrsou ta eksitoso. Hasi nos esfuerso maestronan tambe komo di dos mayor. E mayornan den kas, den famia ta promé mayor, e maestronan personal na skol ta e di dos ku t'ei pa yuda guia e muchanan ku yega den porta di skol, ku yega den klas. Mayornan no por ta den pleitu ku e di dos mayor, e maestro. Nos mester ta huntu pa éksito di kada mucha ku drenta porta di skol, ku drenta den klas. Anto mi ke pidi fo'i awe, awor aki, un aplouso pa Pastor Meris pa e bunita misa ku el a hasi awe pa inspirá nos, pa inspirá kada unu presente aki pa ta un bon ehèmpel, pa ta un bon mayor pa tur mucha. No den e parokia aki, pa rònt Kòrsou. Danki Pastor Melis. E bon aña di skol pa tur hende si.